ñaime jeýma katu ñandivekuéra ko'ápe ñakontinuami hag̃ua ko tema de ñande salu. Ñandejárango he'i che aipota ne resãi, aipota oho porã ndéve opaite mba'épe he'i. Péro ko Mateo 4, 2-pe omombe'u ñandéve peteĩ kósa iñimportánte ñande jajapo sapy'apy'ánte jepe avei. He'i mba'éichapa ñamombytu'u va'erã ñande py'a. Ñande py'a hi'ãi la jakaru vaieterei amongo ñamombytu'u mante ñande py'a. Ko Mateo 4, 2 pépe oñe'ẽ ñandéve la Jesús rekovekuére ha he'i péicha, Ohasa cuarenta ára ha pyhare pukukue, ho'u'ỹre mba'eve upe rire iñembyahýi. Ko'ápe Jesús ohechuka ñandéve la ha'e oajunárõ guare durante cuarenta día y cuarenta noche. Así que iñimportánte ko ñande ñamombytu'umimi pe ñande py'a. Natekotevẽi. Ndépa ahecha pe jagua okaru vai heta riréngo ha'ekuéra oho ho'u pe pásto ha oñepyrũ omombytu'u la ipy'a. Ha ñande ñaikotevẽ a veces ñamombytu'umimi ñande py'a. Jaevita, especialmente jaevita la cena. Ha ikatu oĩ ko distinto tipo de ayuno. Especialmente Jesús omombe'u ñandéve que oĩ alguna veces iporãha ñaayuna ha ñañembo'e voi avei. Jesús ngo la ñane modelo, pero ñande ñaikotevẽ la ñaayuna las 40 días y 40 noches. Peteĩ un diamínte mombytu'u la nde py'a ha tuicha ogradeséta ndéve la ne apytu'ũ completoite la nde rete. Upéva che angirũ iñimportánte jajepy'amongeta. Oĩko la ayuno ikatu ñande jahasa el día completo ja'u'ỹre tembi'u ha jay'u'ỹre, pe ayuno seco héra. Ha oĩ pe ayuno con fruta, nde ikatu re'u peteĩ clase de fruta upe díape. Ha oĩ avei otro tipo de ayuno. Algunos he'i che aipe'áta pe desayúnonte o pe karúnte he'i. Entonces osena. Oikatu odesayunánte ha ndokarúi ha upéi osena jeýma. Entonces cada uno ñande jajepy'amongeta mba'éicha opyta porãite ñande. Así que iñimportante ñamombytu'u la ñande py'a, porque opytu'u rire pe ñane maquinaria péa imbareteve. Ha upéi avei ñanepytyvõta péa espiritualmente. Ndaha'éi la jahejánte la tembi'u ñañembo'éva jajove Ñandejárape tañanemombarete ikatu hag̃uáicha ñavense cualquier duda, cualquier tentación jaguerekóva, cualquier vicio ñavenseséva, jajerure chupe tañanepytyvõ. Ha ha'e ñanepytyvõ rire jahecháta mba'eichaitépa ñandevevuipaite. Así que che angirũ, eñeha'ãkena jajapo ko Ñandejára ejemplo jasegi ikatu hag̃uáicha jaiko py'aguapýpe, tesãime ha kyre'ỹme como buenos hijos de Dios. Ñandejára ta nde rovasa ko'ápe amondo ndéve g̃uarã peteĩ añua guasu.